sefyllfa sydd angen rhywafon o'r HSBC, lle mae cwsmeriaid nhw wedi clywed heddi ynghyd â chwsmeriaid yr HSBC yn y wain bod i canghennau lleol am gau. Mae'r HSBC yn dadlau fod yn gwneud synwyr busnes iddyn nhw gau gan fod fwy o bobl yn mynd ar-lein, ond ni'n gwybod mewn gwirionedd fod hyn yn mynd i gael niwed mawr i bobl sydd yn enwedig yn bobl anabal, lle mae 27% o bobl anabal erioed wedi bod ar-lein, ac hefyd ni'n gwybod mae pobl mewn oedran yn mynd i gael ei effeithio'n arw gyda'r cau yma, gyda bod treian o bobl dros 75 oed erioed wedi bod ar-lein hefyd. Ynghyd â hyn, ni'n pryderu'n arw fod yn mynd i gael effaith negyddol ar fusnesau stryd fawr yn ein cymunedau, gyda cymunedau Rhywabon, y Waun, Cefn Mawr, Penycaer, Rhos, Glen Ceiriog ac eraill yn dibynnu ar eu canghennau lleol ar gyfer rhoi i arian dyddiol i fewn. Dyna pam yn bod ni bellach yn ymgyrchu i drio cadw yn canghennau lleol. Cofiwch ymuno gyda ni yn yr ymgyrch. Diolch.